I salute wuna wey wuna dey for that side for Mutengene, wuna for Kumba, I salute wuna. Time for this Inside Douala na 1 o'clock. I know say na time that wey e dey other side for Kumbo dem. Wuna welcome for this time. I dey shidon na for Ambassador yi place. Make wuna no vex say e no dey. Na yi send me for here sef. So wuna fit call me say Capo because say I be yi pikin. Tori dey today plenty wey we go talk about. Plenty plenty thing dem. We go begin dey go back for school, see how wey school be dey. Because e begin dey wonder me since yesterday say how people go dey for one country, dem dey talk say country na one. Then plenty school, school wan dey happen. Day wey all man get for go for school begin dey learn how for make say one, two, three and four. You see say plenty people dem don dey. You dey see some side some one dem wear clothes, some side some one dem no wear clothes. Some side some one dem dey waka, dem dey come so, papa dey carry dem for inside motor. Some one dem no be able for even go for school because say road no dey. Some side dem, some one dem dey waka, dem na nyati nyati, dem dey nyati, dem dey nyati, dem dey nyati. For see whether all man don come enter for dey. All plenty this one dem so e dey na for inside same country wey we dey talk. I dey ask myself say, time wey dem begin talk say school, when all man get for comot enter for school, that yesterday so, that yesterday wey be be na number 1, 2, 3 day, yes, for the month wey we dey inside, dem no be give dem letter? Dem no be tell that people dem for that side say that day make all man enter for school? Na question that. If you know answer, you go tell me when you go see thing wey e be happen yesterday. Now, some people dey think say na only for up country and for down country, for Norway and Sawe wey people no go school. Na lie. Lie lie. For side for inside here, you go see for Douala thing wey happen. Some one dem no go school too, but their problem na different problem. If people dem for that side, dem dey talk say dem be dey fear some kind thing like tum, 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 wey make dem no go school. For inside Douala here, e be na one wey even if dem carry dem inside that kind motor, that kind motor wey e never go carry oil, wey e get power so, dem no go fit reach for school lai lai. Road dey? Road no dey. If road no dey, how dem go enter school? Even side wey na big man for inside Douala here, na Ntone Ntone people, dem talk say dem go help people dem inside Douala 3 subdivision. Na that side for Nyalla, give dem road. Dem no still do am. Dem wan still make am. Dem no make place wey water go pass. Na water that flop for road. Motor dey make am to come. Chambang, chambang. Na thing dem that we go enter inside here begin dey talk about today. You go see road for that side, road wey dem come for fix am. Pikin dem wan go for school, man wan comot for yi house, before e reach for school, yi back dey hot. Na new style that for go school? Country people, I welcome wuna again. That one be be na head tori dem. So today, I begin tell wuna say, for sense man e talk, if man no like you, e see kata for your nose, e no go tell you for move am. Person wey see kata for your nose tell you make you move am, na person wey like you. Na sense talk that. Person wey see kata for your nose tell you say, "Brother, sister, kata dey for your nose, move am," na person wey like you. If e no like you, go leave am, no? You go for church, you wan dey talk. People dey wey dey go for Dongambe, for quarter, you wan talk. See the kata nose, na so people dey talk back back. Man wey go come tell you, na sense talk that. But time wey we begin dey tell wuna that so, we go first enter na inside Douala here. Because say people dem wey dem dey inside Douala, people wey dem dey for side for Bafoussam, even people wey dem dey for Maroua, dem go begin think say maybe na because say chavum or thing dem no dey go for Norway and Sawe wey people dem no go go for school. Na if you begin dey think so, when you see Douala how you dey see am so, na there that you go tell me whether na only chavum dey ever make people no dey go school, or something too dey wey dey no dey go school. E fit make people no dey go school. This one so na Douala 3, how wey you dey see am so. See that house. People dem for village, how wey wuna dey for Ndop, make wuna no begin dey laugh say e dey so, this kind house dem too dey for inside Douala. Yes, na Douala that. This one so na Douala 3. Dem dey call am say village. Na because say the house dey like the one for village, I no know. Because village for French. See school, e dey empty, no? This school dem no dey empty. Na which pikin dey for this school? You dey see only bench. That place, that shidon, that place wey pikin dey shidon for dey. You dey see only this their shidon dem so. Dem dey dey. See, class wetin? Class 2A. Yes. Who dey? Mami, wetin be the problem? E dey so e dey find you. E talk say wetin? Na e tell we, no be say we dey think dey talk. E talk say road no dey for enter yi school. Lie lie, road no dey. You go see that road. If e dey talk, you no dey see am, you go say the pikin, Ambassador yi pikin or yi brother, e dey talk lie. You go see, e say e dey wait, man no dey come. School dey like dem don take am hang am for some side wey people get for jump na jump before dem touch am. But you see, na only the one comot come shidon. E no wear, e go wear, e go put, e go wear that clothes wey dey call am say uniform. You wan say make e wear am, mud go leave yi? Maybe if e don come fall for mud, e fall for inside that poto poto pokoto to, e move that fine clothes wey e be wear am. This one so, e dey like say go na for go play ball. Or wuna start wuna school that yesterday, begin dey do na sport, but e hold na pen. Na e that e hold that thing dey use am for dey write with am. Dem dey say road bad sotey yi friend dem no come school. Mami too for that school talk say road bad sotey pikin dem no come. See road, see road. Na inside Douala, no see say that ground e red so, no be na inside Douala, na Douala so. Douala wey na place wey money dey plenty for Cameroon. Na inside Douala so. See pikin dem go waka. Who go wear fine shoe pass for here? See, na pikin dem so. Dem don talk say e don pass dem. Make dem look thing dem begin dig am for their self. Make dem begin dey try. Dem dig am so whether that water, dem go begin dey dig ground, dig am, move am, whether water go pass come enter na for dey. See, na so dem dey use am for move water for road. Yes, dem don work no. Wuna give dem money. Wuna think say dem no get for wash clothes? Dem get for buy savon. After dem don do the work so, dem get for buy savon, buy savon, yes, buy soap. You call am soap so, wash all that clothes. Even if dem take the money go drink beer, dem no work. Dem dey ask wuna for njo. How? Yes, na so. Dem don work. Na the kind thing so dey make man fit dey vex. Your problem, you dey pass for there, you no wan give dem money. You never pass for there, you no dey see that road. Wuna don fix am, wuna dey vex say dem dey ask people dem money. Wuna don fix the road. Dem don work. If dem ask wuna money, wuna say wetin dem wan do with money? Dem say dem get for wash clothes. Dem dey work since morning time, wuna don give dem chop. Make we go for Maroua. Na inside Maroua this. Na so dem write am. Dem say école publique. Na government school. Yes. This school so, na government get am. Na pikin dem that. Na dem dey for school. Na their school that o. Na their school this dem shidon. No think say dem come so, dem go comot go shidon for some school. Na their school this. The outside dem dey so na their school. Wetin happen? Yes, na place wey dem get for come shidon. If e dey, na wind carry am o. E don scatter scatter o. Dem fix am. Dem no be send dem that book for talk say school dem get for open the door yesterday so that make dem put zinc for the house. Wuna no be dey see the house? People, wuna look am. Est-ce que this thing so, this zinc so e fall na yesterday? This zinc, if e fall na yesterday, wuna tell me. If e no fall na yesterday, dem no be know how wey dem dey put some zinc for on top before school start? See, wuna wan say make na who yi pikin go shidon under the one? Rain go fall on top yi head. Teacher go talk thing, e go hear? E no fit hear. Or if e hear, wuna tell me. Na new system that o. If wuna don change say e dey so, school fine na so, wuna tell we so that we go go back for school. Na Cameroon that. Na you see am, eh? We dey talk thing wey we don see am. I be tell say this thing dey happen for Maroua. Maroua no be na Northwest and Southwest? E dey happen for Douala, school dey empty. No be Northwest and Southwest? Now, for Northwest and Southwest, wetin happen for dey sef yesterday? Make we go inside Bamenda sef. See Bamenda. See Bamenda. Man dey, since we don start dey look am, how many man you don see am? How many man you don see am? You don see how many man pikin for outside? You wan buy chalk, you go buy am for which side? No be na place wey dey sell chalk that? Door don lock, door lock, door lock. Place wey dey sell book, man no dey, who go sell you book? See pikin dem dey go for school. See, see dem, see dem. Dem no wear uniform. Man dey wear na yi own clothes wey e find yi. Whether dem dey go for farm. This one so wey dey talk so, na secretary general, na man wey dey make book so for school, for college. Na big man wey dey make book so for ministry wey e dey control that big college dem so. E comot Yaoundé, say na e go go for Bamenda, go see say all man don enter inside school. Can e fit meet up somebody? E no meet up no person. E go see who for dey? E go see who? E no see person. But e enter for this one, yes. Dem say this one na troisième bilingue. Na big book that. This one dem come, dem wear uniform. E dey talk for dem that day. Na inside Bamenda o. Yes. This one na principal that. Principal dey tell yi say teacher dem dey for staff room. Dem dey for house wey teacher dey ever shidon for dey. But pikin no dey, dem go teach who? Na yi dey tell yi so. Abeg come back so make I tell thing wey the principal dey tell yi, dey tell the big man. E dey tell yi say teacher dem dey for that side, but pikin no dey for teach am. See, this one na government school, this one na big big school for inside Bamenda that. See gate, e dey like place wey dem never pass. Yes, dem dey tell the man so. E go, e no see man. Na Bamenda that. But their problem no be road. Wuna see that botoboto road, dem no come school because of road. Motor no be dey. Yesterday, motor no dey run. You no dey see okada. Bicycle no dey. If you wan comot for Atiala come for here, you go waka with foot. If you wan comot for that side wey big man Adoblele Rafiki yi house dey, dem call am say wetin? Na Up Station. Come for here, you go waka with foot. Motor no dey for carry you. Even motor wey pa dem dey carry their family inside, dem don pack am. Motor with two foot, na okada, e no dey. See some mami. So, show me that mami wey e dey na with three pikin dem for class. I wan see that mami so that make all man see am. See the mami, see the mami, see. That pikin dem na yi pikin wey bring am. Dem no wear uniform sef. Any man wear yi own kind clothes. Dem dey come na nyati. I go wear uniform? I fit wear uniform so? Dem come talk say, I no know. Dem talk say wetin o? I no know. Make I no talk thing wey I no hear. I no know. Dem no wear uniform. Dem waka come. Dem shidon so. Na two. See bench pok. Dem make that shidon for pikin dem so. Who dey there for shidon? Dem talk so. We call. No be dem call we today today so for Bamenda tell we say thing dem never change. Yes. Because yesterday dem say motor no be dey. But today, motor don dey run for Bamenda. Wuna wey wuna no be fit buy chalk, wuna wey wuna no be fit buy pen, say make pikin dem go school, wetin e stop wuna for buy am today? E dey happen so. Na that side. Make we go Limbe sef. Limbe na for Southwest. See Limbe. See fine Limbe. All man don dey inside house. Na some okada that. Na some okada that. One man. Na yi that dey waka. Limbe, all school dey na lock. See Limbe yesterday. Man dey for school? You see man for dey? If you see man for dey, talk say I dey lie. If you see man for dey, talk say the ambassador yi brother so, Kapo, e dey lie. You see na how many man? Na one man that. See, see big school. See big. See name dem. Man dey? Na Limbe that. The problem yesterday, no be bad road, no be bad road. You don see that kind mud wey you see am for Douala? You don see that potopoto potopoto wey you see am for Douala? That kind house wey zinc no dey for on top, you don see am for Limbe? See fine school, zinc dey dey. Dem put colour fine. E fine, e fine like school for white man their pikin. E fine so, person fit dey? Person no dey. That mean say their problem no be because of road. Their problem no be road. Their own problem too Na different thing. Their problem no be na poor infrastructure, how wey dey call am for big book. No be say wind don carry their zinc go. Na different thing. See gate, gate don lock. If pa dey come Beni, na Beni nyati. Kunya, kunya, kunya. Some one dey talk say when dey shidon for this side dem, northwest and southwest, dem no fit send their pikin because sometimes dem dey hear for outside. Ha. Na so, if you dey hear like how wey dey talk say just now, just now, message dey comot for that side for Bamenda, dey talk say gri dey for that side for Bamenda. Dey call that place say na Foncha Street. Yes, na so I hear. Say Nkwen. If you dey hear that thing, you go send pikin for outside? Na who wan say make yi pikin yi ear lock? If only that thing so dey make people their ear dey lock, I no know some other thing wey that thing dey do. I know the sound. I just hear na say dem dey talk say gri gri gri. Na so we go do am. For Buea today, different dey. Make we see sef Buea yesterday. I hear say Buea own be be na mami water. If for Limbe and Bamenda, two pikin dem dey comot, dem no wear clothes for Buea. All man be comot go for, maybe all man be comot go for Mount Cameroon, for that big big mountain wey dey for Buea. Yes, I fit talk so. I get right for talk say all man be comot go run Mount Cameroon. Even though dey ever run Mount Cameroon, some one dey still dey for the road. No be dey ever comot, dey comot for checkpoint dey, dey dey run so, dey run na for the road dem. See, no be na this side dem for Sopo, even if I no know. Buea people, wuna correct me, but this one sef na Buea. Person dey wey people go. This one do that side for Mile 17 dem so. But person dey, person dey, you don see person? Na yesterday that, that time wey people dey dey enter school for here. That time wey people dey dey inside school for inside Douala here, na so, na Buea this. Person no dey at all. Pikin no dey. Mami dem no dey. If mami dem too no comot sef, if mami sef don just comot for outside say e wan go look how wey outside dey, na pikin go comot? Wuna wan deceive which pikin? Pikin no go comot, lie lie. All place lock. Even though big big man, how wey the place dem dey lock so, big man, big man for Buea, wey dey call yi say Ekema Patrick, e be talk say make man no lock place again. Even for Bamenda sef, Vincent Ndomo be talk that thing. Na yi be government delegate for Bamenda. Mayor for Buea be talk say make man no lock door again this day. So all the thing dem happen so, but dem still lock am, we no know. But at least wuna for open am, dem for open the door dem yesterday, motor dem run so that dem go carry pikin go. Na thing that I dey talk. Dem for open am. Yesterday be be important. Pikin dem need for go for school. Dem for open am, make pikin dem go for school. Like dem don open am for Douala. Wuna fit see some part dem for Douala. Even some people dem for Douala no go school so. Some one dem go, no? Even though road bad, some one dem go. Yes. This one so na Nyala. But dem dey for school. So na Karabo so, but dem dey, no? The teacher go talk so. Their teacher, special teacher, see teacher. E dey like white man teacher. E go talk, dem no go hear? Dem go hear. Even though dem dey inside karabot, dem go hear. See mami dem. Mami dem comot carry pikin dem go. Dem no dey talk that thing say for Bamenda dem dey fear, for Buea dem dey fear. Mami carry pikin go. If you wan say make pikin go school, carry yi go leave am. You no get motor, you carry yi for your back. See pikin, Kemenye Chancel. Yes, if dem talk say wetin, dem get physics, dem don study physics, dem study biology, dem study biology. Na thing that wey dem learn am. See madam, madam dey the side, na madam that e write wetin? Physics. Yes. So madam, you na vice principal that. All man be dey, teacher dey, vice principal dem dey, pikin dem dey. See, you don see empty bench for here? Na inside Douala. You don see how wey mami dem be carry dem? Na their mami dem that dem be shidon for outside. Na teacher dem this dey come. That mean say all man get for dey. When school get for start, pikin get for dey. See mami, mami get for carry pikin for yi house, go and leave am for school. Mami or papa, you carry inside the two foot or you pay taxi. Teacher get for dey for school, and the school big big people dem, dem get for dey. Like wuna don see all dem, na vice principal that dey, na Chancel that dey with yi friend dem, na big big people dem that dem dey. Na teacher this. Yes, they are there, all of them. How school no go dey effective? How wuna call am? Because all man be dey, no? But the one wey you dey see some side dem, na pikin come, person for teach no dey. Some side dem, person for teach come, person for teach wey e go teach am no dey. Some side dem, no man no come. Sometime dem, some one dey come, house no dey wey dem go shidon for inside. Wonderful thing dem dey happen. Anyway, Douala be dey so, e no be bad, because some side dem for inside Bonaberi dem so, you go see say pikin dem don dey for school. How wey even though for Bonaberi dey talk say plenty of the pikin dem dey comot for Northwest and Southwest, dem enter for Bonaberi. Make we go Bonaberi. Wuna see for Bonaberi. Yes, Lycée Bilingue. Na big school dem that for Bonaberi. Papa, I dey talk say papa dem, wuna get for carry wuna pikin go. See the one dem, you see clothes wey dem wear am. Man yi clothes dey like yi friend yi own. Man yi clothes dey like yi friend yi own. Yes, na teacher dem that dey. Dem flop sotey. That book so dem be say na only for dem. See kito dem. Kito woman dey. Wonderful. Yes, yes, pikin dem. See, see. Yes, e dey talk. E say dem dey so, dem get some pikin dem wey dey comot for that side for Northwest and Southwest, dem dey for here. Dem don come for come study with dem. But dem dey, no? Dem go study, no? Na the pikin dem waka with their foot comot for side wey dem comot come. Their mami dem take dem, dem comot come. Dem dey come study. See, all the one dem so, dey tell how wey dem don arrange say make all man dey fine. See kind kind clothes wey you don see am. I see some other one, I dey see some one na red, I dey see kind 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 colour. Dem dey for, na Bonaberi this, na Douala 4. Na inside Bonaberi dem flop yesterday. That same yesterday wey e happen, e happen as e happen. Yes, I know. I talk say e happen as e happen for Northwest and Southwest. E happen as e happen for Maroua. E happen as e happen for Limbe. E happen as e happen for Entrée B. Na that same yesterday this for Bonaberi. Na only dem be get book say the all man get for dey for school yesterday? All man be get book. Yes, I know. All man be get book. This thing so, e no be concern na one man. E concern all side. Because say people wey dey start for small small pikin their school, dey call am say nursery school, dem be get for dey. People dem for one dem wey dey don start, their voice don start dey big like my own. Yes, dem be dey. Till dey go reach for one dem wey dey dey for college, all dem dey. Dem give dem book yesterday. Dem dey talk say all man dey. Pikin, small small pikin dem dey for school. Nursery, primary, all man dey. Make secondary, all man dey. Anyway, if wuna talk say na bad road, if wuna talk say na bad road make yesterday e no waka, if wuna talk say na ghost town make yesterday e no waka, we go see thing wey go happen today. Today, motor go run for that side wey that people dem wey dem talk say na motor no be dey for dem for carry pikin go school. Motor go run today. People dem wey dey talk say na bad road, Douala City Council don talk say e go arrange that road dem. E go arrange that road. We see thing wey wuna go talk again say e don cause wuna for no enter for school. We go dey see. But we comot get for enter say this side na side wey our big papa dey. Big papa dem. Yes, see the big uncle dem. Dem dey na for Shingshong their country. Shingshong man call Ndongambe, call all papa dem for inside Africa say make dem come for dey. Like say e no correct yi. Papa dem wan go, dey take all uncle dem, dem go. All uncle dem. See wa pa, na wa pa that. E go, e take one uncle, e get two uncle, three uncle, four uncle, five uncle, six uncle, seven uncle, eight uncle, nine uncle. See, this one na man for Angola. I know the pa. Wa man take up to 14 uncle dem, dem go. The one dem go. But dem talk say fine thing don comot for dey. I hear say Shingshong man don talk say, e don talk say money wey we get for give yi so, dem no go give am. But I no know time wey we take that money sef. I no know me o. If you know, you tell me. But e talk say 3 trillion dollars. 3 trillion, yes, million. Whether na mukuta mukuta bag dem so wey we get for give Shingshong people dem, we no go give am. That mean say how wey that go wey that big papa comot go with yi uncle dem, that go so never comot na for nothing. That mean say that go so go bring we fine thing dem. But I only say make Shingshong dem too, make dem just dey work so dem be na talk and do. Because if dem be na talk and do, that mean say all thing go dey fine. But we be get newspaper dem too, no? Of course, we go dey come back to tell you how wey newspaper dem dey see thing dem, because e dey so something dey dey wey we dey ever look am, we no dey see am fine. But wey dem dey enter, dem go see am fine. If we no show you today, we go show wuna for morning. Because some thing dem dey wey na dem dey ever know how for enter inside, enter inside, enter inside, look am fine. But since dem never tell we thing wey dem don see am now, dem go tell we for morning time, for sharp sharp morning time tomorrow. Na plenty thing dem that wey we be get am for wuna only just today. But we dey thank wuna so very much for wuna time, because say wuna be very important for we. How wey we dey leave wuna, we dey talk say make all man wey e know say e get for do something so that thing dem dey fine, make that man try dey do yi own. No look na thing wey your neighbour dey do am. Do your own so that thing dem go dey fine. We dey thank wuna so very much. Make wuna stay with we. We dey tell wuna say how we dey leave wuna so, na that so tomorrow wey we go meet up again. But we dey meet up tomorrow na for sharp sharp morning time first. If we meet up for sharp sharp morning time, that time for 8 o'clock so, we go still see wuna again tomorrow for about this time. Yes, bye bye from Douala.